Serment fallacieux, salutaire contrainte, que m'imposa la force et qu'accepta ma crainte. Heureux déguisement d'un immortel courroux. Vains fantômes d'état, évanouissez-vous. Si d'un péril pressant la terreur vous fit naître, avec ce péril même il vous faut disparaître. Semblables à ces vœux dans l'orage formé, qu'efface un prompt oubli quand les flots sont calmés. Et vous, qu'avec tant d'art cette feinte a voilée, recours des impuissants, haine dissimulée, digne vertu des rois, noble secret de cour, éclatez, il est temps, et voici notre jour. Montrons-nous toutes deux, non plus comme sujettes, mais telles que je suis et telles que vous êtes. Le part est éloigné, nous pouvons tout oser. Nous n'avons rien à craindre et rien à déguiser. Je hais, je règne encore. Laissons d'illustres marques en quittant s'il le faut ce haut rang des monarques. Faisons-en avec gloire un départ éclatant et rendons-le funeste à celle qui l'attend. C'est encore cette même ennemie qui cherchait ses honneurs dedans mon infamie, dont la haine à son tour croit me faire la loi et régner par mon ordre et sur vous et sur moi. Tu m'estimes bien lâche, imprudente rivale. Si tu crois que mon cœur jusque-là se ravale, qu'il souffre qu'un hymen qu'on t'a promis en vain, te mette ta vengeance et mon sceptre à la main, vois jusqu'où m'emporta l'amour du diadème, vois quel sang il me coûte, et tremble pour toi-même, tremble te dis-je, et songe en dépit du traité, que pour t'en faire un don, je l'ai trop acheté. Laonis, vois-tu que le peuple s'apprête aux pompeux appareils de cette grande fête? La joie en est publique, et les princes tous deux, des Syriens ravis, en portent tous les vœux. L'un et l'autre fait voir un mérite si rare que le souhait confus entre les deux s'égare, et ce qu'en quelques-uns en voie d'attachement n'est qu'un faible ascendant d'un premier mouvement. Ils penchent d'un côté, prêts à tomber de l'autre. Leur choix pour s'affermir attend encore le vôtre. Et de celui qu'ils font, ils sont si peu jaloux que votre secret su les réunira à tous. Sais-tu que mon secret n'est pas ce que l'on pense? J'attends avec eux tous celui de leur naissance. Pour un esprit de cour et nourri chez les grands, tes yeux dans leurs secrets sont bien peu pénétrants. Apprends, ma confidente, apprends à me connaître. Si je cache en quel rang le ciel les a fait naître, vois que tant que l'ordre en demeure douteux, aucun des deux ne règne, et je règne pour eux. Quoique ce soit un bien que l'un et l'autre attendent, de crainte de le perdre, aucun ne le demande. Cependant je possède, et leur droit incertain me laisse avec leur sort, leur sceptre dans la main. Voilà mon grand secret. Sais-tu par quel mystère je les laissais tous deux en dépôt chez mon frère? J'ai cru qu'Antiochus les tenait éloignés pour jouir des états qu'il avait regagnés. Il occupait leur trône et craignait leur présence, et cette juste crainte assurait ma puissance. Mes ordres en étaient de point en point suivis quand je le menaçais du retour de mes fils. Voyant ce foudre, prêt à suivre ma colère, quoiqu'il me plût osé, il n'osait me déplaire. Et content malgré lui du 20 titres de roi, s'il régnait au lieu d'eux, ce n'était que sous moi. Je te dirai bien plus. Sans violence aucune, j'aurais vu Nicanor épouser Rodogune. Si, content de lui plaire et de me dédaigner, il eût vécu chez elle en me laissant régner. Son retour me fâchait plus que son hyménée, et j'aurais pu l'aimer s'il ne l'eût couronné. Tu vis comme il fit des efforts superflus. Je fis beaucoup alors, et ferais encore plus s'il était quelque voie, infâme ou légitime, que m'enseigna la gloire ou que m'ouvrit le crime, qui me put conserver un bien que j'ai chéri, jusqu'à verser pour lui tout le sang d'un mari. Dans l'état pitoyable où m'en réduit la suite, délice de mon cœur, il faut que je te quitte. On m'y force, s'il le faut. Mais on verra quel fruit en recevra bientôt celle qui m'est réduit. L'amour que j'ai pour toi tourne en haine pour elle. Autant que l'un fut grand, l'autre sera cruel. Et puisqu'en te perdant, j'ai sur qui m'en venger, ma perte est supportable et mon mal est léger. Quoi? Vous parlez encore de vengeance et de haine pour celle dont vous-même allez faire une reine? Quoi? Je ferais un roi pour être son époux et m'exposer aux traits de son juste courroux? N'apprendras-tu jamais, âme basse et grossière, à voir par d'autres yeux que les yeux du vulgaire? Toi qui connais ce peuple, et sais qu'au champ de Mars, lâchement d'une femme, il suit les étendards, que sans Antiochus, Tryphon m'eût dépouillé, que sous lui son ardeur fut soudain réveillée. Ne saurais-tu juger que si je nomme un roi, c'est pour le commander et combattre pour moi? J'en ai le choix en main avec le droit d'aînesse, et puisqu'il en faut faire une aide à ma faiblesse, que la guerre sans lui ne peut se rallumer, j'userai bien du droit que j'ai de le nommer. On ne montera point au rang dont je dévale qu'en épousant ma haine au lieu de ma rivale. Ce n'est qu'en me vengeant qu'on me le peut ravir, et je ferai régner qui me voudra servir. Je vous connaissais mal.
Connais-moi tout entière. Quand je mis Rodegune en tes mains prisonnières, ce ne fut ni pitié, ni respect de son rang qui m'arrêta le bras et conserva son sang. La mort d'Antiochus me laissait sans armée, et d'une troupe en hâte à me suivre animée, beaucoup dans ma vengeance, ayant fini leur jour, m'exposaient à son frère, et faible et sans secours. Je me voyais perdu à moins d'un tel otage. Il vint, et sa fureur craignit pour ce cher gage. Il m'imposa des lois, exigea des serments, et moi j'accordai tout pour obtenir du temps. Le temps est un trésor plus grand qu'on ne peut croire. J'en obtins, et je crus obtenir la victoire. J'ai pu reprendre haleine, et sous 2 feux après. Mais voici mes 2 fils que j'ai mordés exprès. Écoute, et tu verras quelle est cette hyménée, où se doit terminer cette illustre journée. Mes enfants, prenez place. Enfin, voici le jour, si doux à mes souhaits, si cher à mon amour, où je puis voir briller sur une de vos têtes ce que j'ai conservé parmi tant de tempêtes, et vous remettre un bien après tant de malheurs qui m'a coûté pour vous tant de soins et de pleurs. Il peut vous souvenir quelles furent mes larmes quand Tryphon me donna de si rudes alarmes, que pour ne vous pas voir exposés à ces coups, il fallut me résoudre à me priver de vous. Quelle peine depuis, grand Dieu, n'ai-je soufferte. Chaque jour redoubla mes douleurs et mes pertes. Je vis votre royaume entre ses murs réduits, je crus mort votre père, et sur un si faux bruit le peuple mutiné voulut avoir un maître. J'eus beau le nommer lâche, ingrat, parjure, traître, il fallut satisfaire à son brutal désir, et de peur qu'il en prit, il m'en fallut choisir. Pour vous sauver l'état, que n'eussé-je pu faire, je choisis un épouse avec des yeux de mer, votre oncle Antiochus, et j'espérais qu'en lui, votre trône tombant, trouverait un appui. Mais à peine son bras en relève la chute, que par lui, de nouveau, le sort me persécute. Maître de votre état, par sa valeur sauvée, il s'obstine à remplir ce trône relevé. Qui lui parle de vous, attire sa menace. Il n'a défait Tryphon que pour prendre sa place. Et de dépositaire et de libérateur, il s'érige en tyran et lâche usurpateur. Sa malle en a puni, pardonnons à son ombre. Aussi bien, en un seul, voici des mots sans nombre. Nicanor, votre père, est mon premier époux. Mais pourquoi lui donner encore des noms si doux, puisque l'ayant cru mort, il sembla ne revivre que pour s'en dépouiller afin de nous poursuivre. Passons. Je ne me puis souvenir sans trembler du coup dont j'empêchais qu'il nous pût accabler. Je ne sais s'il est digne d'horreur ou d'estime, s'il plût odieuse ou non, s'il fut justice ou crime, mais soit crime ou justice, il est certain, mes fils, que mon amour pour vous fit tout ce que je fis. Ni celui des grandeurs, ni celui de la vie, ne jeta dans mon cœur cette aveugle furie. J'étais lasse d'un trône où d'éternels malheurs me comblaient chaque jour de nouvelles douleurs. Ma vie est presque usée, et ce reste inutile chez mon frère avec vous trouvait un sûr asile. Mais voir, après 12 ans et de soins et de maux, un père vous ôter le fruit de mes travaux, mais voir votre couronne après lui destinée aux enfants qui naîtraient d'un second hyménée, à cette indignité je ne connus plus rien, je me crus tout permis pour garder votre bien. Recevez donc, mes fils, de la main d'une mère, un trône racheté par le malheur d'un père. Je crus qu'il fit lui-même un crime en vous l'ôtant, et si j'en ai fait un en vous le rachetant, daigne du juste ciel la bonté souveraine, vous en laissant le fruit m'en réserver la peine. Ne lancez que sur moi les foudres méritées et n'épandre sur vous que des prospérités. Jusqu'ici, madame, aucun ne met en doute les longs et grands travaux que notre amour vous coûte, et nous croyons tenir des soins de cet amour ce doux espoir du trône aussi bien que le jour. Le récit nous en charme et nous fait mieux comprendre quelle grâce tous deux nous vous en devons rendre. Mais afin qu'à jamais nous les puissions bénir, épargnez le dernier à notre souvenir. Ce sont fatalités dont l'âme embarrassée a plus qu'elle ne veut se voit souvent forcée. Sur les noires couleurs d'un si triste tableau, il faut passer l'éponge ou tirer le rideau. Un fils est criminel quand il les examine, et quelque suite enfin que le ciel y destine, j'en rejette l'idée, et crois qu'en ces malheurs, le silence ou l'oubli nous sied mieux que les pleurs. Nous attendons le sceptre avec même espérance, mais si nous l'attendons, c'est sans impatience. Nous pouvons sans régner, vivre tous deux contents, c'est le fruit de vos soins, jouissez-en longtemps. Il tombera sur nous quand vous en serez las, nous le recevrons lors de bien meilleures grâces. Et l'accepter si tôt semble nous reprocher de n'être revenu que pour vous l'arracher. J'ajouterai, madame, à ce qu'a dit mon frère, que, bien qu'avec plaisir et l'un et l'autre espèrent, l'ambition n'est pas notre plus grand désir. Régnez, nous le verrons tous deux avec plaisir, et c'est bien la raison que, pour tant de puissance, nous vous rendions du moins un peu d'obéissance, et que celui de nous dont le ciel a fait choix, sous votre illustre exemple, apprenne l'art des rois. Dites tout, mes enfants, vous fuyez la couronne. Non que son trop d'éclat ou son poids vous étonne. L'unique fondement de cet aversillon, c'est la honte attachée à sa possession. Elle passe à vos yeux pour la même infamie s'il faut la partager avec notre ennemi, et qu'un indigne hymen la fasse retomber sur celle qui venait pour vous la dérober.
Ô noble sentiment d'une âme généreuse, ô fils, vraiment mes fils, ô mère trop heureuse. Le sort de votre père enfin est éclairci. Il était innocent, et je puis l'être aussi. Il vous aima toujours et ne fut mauvais père que charmé par la sœur ou forcé par le frère. Et dans cette embuscade où son effort fut vain, Rodogune, mes fils, le tua par ma main. Ainsi, de cet amour, la fatale puissance vous coûte votre père, à moi mon innocence. Et si ma main pour vous n'avait tout attenté, l'effet de cet amour vous aurait tout coûté. Ainsi vous me rendrez l'innocence et l'estime lorsque vous punirez la cause de mon crime. De cette même main qui vous a tout sauvé, dans son sang odieux je l'aurais bien lavé. Mais comme vous aviez votre part aux offenses, je vous ai réservé votre part aux vengeances. Et pour ne tenir plus en suspens vos esprits, si vous voulez régner, le trône est à ce prix. Entre deux fils que j'aime avec eux-mêmes tendresse, embrasser ma querelle est le seul droit d'aînesse. La mort de Rodogune en nommera l'aîné. Quoi ? Vous montrez tous deux un visage étonné. Redoutez-vous son frère ? Après la paix infâme que même en la jurant je détestais dans l'âme, j'ai fait lever des gens par des ordres secrets, qu'à vous suivre en tout lieu vous trouverez tout près. Et tandis qu'il fait tête au prince d'Arménie, nous pouvons sans péril briser sa tyrannie. Qui vous fait donc pâlir à cette juste loi ? Est-ce pitié pour elle ? Est-ce haine pour moi ? Voulez-vous l'épouser afin qu'elle me brave et mettre mon destin aux mains de mon esclave ? Vous ne répondez point. Allez, enfants ingrats pour qui je crus en vain conserver ses états. J'ai fait votre oncle roi, j'en ferai bien un autre. Et mon nom peut encore ici plus que le vôtre. Mais, madame, voyez que pour premier exploit... Mais que chacun de vous pense à ce qu'il me doit. Je sais bien que le sang qu'à vos mains je demande n'est pas le digne essai d'une valeur bien grande. Mais si vous me devez et le sceptre et le jour, ce doit être envers moi le sceau de votre amour. Sans ce gage, ma haine à jamais s'en défie. Ce n'est qu'en m'imitant que l'on me justifie. Rien ne vous sert ici de faire les surpris. Je vous le dis encore, le trône est à ce prix. Je puis en disposer comme de ma conquête. Point d'aîné, point de roi, qu'en m'apportant sa tête. Et puisque mon seul choix vous y peut élever, pour jouir de mon crime, il le faut achever. Est-il une constance à l'épreuve du foudre, dont ce cruel arrêt met notre espoir en poudre ? Est-il un coup de foudre à comparer au coup que ce cruel arrêt vient de lancer sur nous ? Ô haine, ô fureur digne d'une mégère, ô femme que je n'ose appeler encore mère, après que tes forfaits ont régné pleinement, ne saurais-tu souffrir qu'on règne innocemment ? Quels attraits penses-tu qu'est pour nous la couronne, s'il faut qu'un crime égal par ta main nous la donne ? Et de quelles horreurs nous doit-elle combler, si pour monter au trône il faut te ressembler ? Gardons plus de respect aux droits de la nature, et n'imputons qu'au sort notre triste aventure. Nous le nommions cruel, mais il nous était doux quand il ne nous donnait à combattre que nous. Confidents tout ensemble et rivaux l'un de l'autre, nous ne concevions point de mal pareil au nôtre. Cependant, à nous voir l'un de l'autre rivaux, nous ne concevions pas la moitié de nos maux. Une douleur si sage et si respectueuse, ou n'est guère sensible, ou guère impétueuse, et c'est en de tels mots avoir l'esprit bien fort d'en connaître la cause et l'imputer au sort. Pour moi, je sens les miens avec plus de faiblesse, plus leur cause m'est chère et plus les faits m'en blessent. Non que pour m'en venger, j'ose entreprendre rien, je donnerais encore tout mon sang pour le sien, je sais ce que je dois. Mais dans cette contrainte, si je retiens mon bras, je laisse aller ma plainte, et j'estime qu'au point qu'elle nous a blessés, qui ne fait que s'en plaindre a du respect assez. Voyez-vous bien quel est le ministère infâme qu'ose exiger de nous la haine d'une femme ? Voyez-vous qu'aspirant à des crimes nouveaux, de deux princes ses fils, elle fait ses bourreaux ? Si vous pouvez le voir, pouvez-vous vous en taire ? Je vois bien plus encore, je vois qu'elle est ma mère, et plus je vois son crime indigne de ce rang, plus je lui vois souiller la source de mon sang. J'en sens de ma douleur croître la violence, mais ma confusion m'impose le silence. Lorsque dans ces forfaits sur nos fronts imprimés, je vois les traits honteux dont nous sommes formés, je tâche à cet objet d'être aveugle ou stupide, j'ose me déguiser jusqu'à son parricide. Je me cache à moi-même un excès de malheur où notre ignominie égale ma douleur. Et détournant les yeux d'une mère cruelle, j'impute tout au sort qui m'a fait naître d'elle. Je conserve pourtant encore un peu d'espoir. Elle est mère et le sang a beaucoup de pouvoir. Et le sort l'eût-il faite encore plus inhumaine, une larme d'un fils peut amollir sa haine. Ah, mon frère, l'amour n'est guère véhément pour des fils élevés dans un bannissement et qu'ayant fait nourrir presque dans l'esclavage, elle n'a rappelé que pour servir sa rage. De ses pleurs tant vantés, je découvre le phare. Nous avons en son cœur, vous et moi, peu de part. Elle fait bien sonner ce grand amour de mère, mais elle seule enfin s'aime et se considère. Et quoique nous étale un langage si doux, elle a tout fait pour elle et n'a rien fait pour nous. Ce n'est qu'un faux amour que la haine domine. Nous ayant embrassés, elle nous assassine. En veut au cher objet dont nous sommes épris, nous demande son sang, mais le trône a ce prix. Ce n'est plus de sa main qu'il nous le faut attendre. Il est à nous si nous osons le prendre. Notre révolte ici n'a rien que d'innocent.
Il est à l'un de nous si l'autre le consent. Régnons, et son courroux ne sera que faiblesse. C'est l'unique moyen de sauver la princesse. Allons la voir, mon frère, et demeurons unis. C'est l'unique moyen de voir nos mots finis. Je forme un beau dessein que son amour m'inspire, mais il faut qu'avec lui notre union conspire. Notre amour, aujourd'hui si digne de pitié, ne saurait triompher que par notre amitié. Cet avertissement marque une défiance que la mienne pour vous souffre avec patience. Allons et soyez sûrs que même le trépas ne peut rompre des nœuds que l'amour ne rompt pas.